Stella? Stella ameshinda. Stella mali. Coordination. Coordination. Movement. That's four. One. Valet, father. That's two. The bush up. Speed up. Speed, coordination. Faster. And side faster. Good. Up. Speed. Up. Begin a faster still. Faster, Valley. Speed. Faster than that. Yes, the new Valley speed, 20. Yeah, speed. Faster than that. Speed. Hey, you said you Valley way. Speed. Hey, you're going to get faster. 10 to go, Valley. One.
2, speed, 3, 4, passa, 5, 6, passa, 7, 8, last one, come on, badu, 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 badu. Let's go get the ball, Stella. No, no, concentration, Stella. Eh, let's go get the ball. The ball means a pick up in Kyoto. Apo. Eh, no, no. The concentration, Stella, man, a pick up my look or two. When they have to stop, when they have to stop, what's it stop? And they have to. Where are you going to play ball? Watch the ball. I think I'm going to play ball. Watch the ball. Watch the ball. Watch the ball, yeah. When they have to pick up, I'm going to pick up the ball. So concentration, yeah. Josh, yeah. It's okay. La pique c'est dinot et puis c'est dinot et puis c'est dinot et puis hein. Ah c'est dinot et puis. Allez là. Ah c'est un bouba bissa. On a un bouki piga piga. Chapeau le bouba bissa. Chapeau le bouba bissa. Ah speed. Chapeau le bouba bissa speed. Vale Hans Hans bien de bon vale. Coup de bigou. Okay. Josh, pass it. Akimaliza unafanya hii pause then unaendelea bora ipo huko juu na shiko kujuma ni lens iko bonus kuja chini ya tumbo sikuja chini ya tumbo kifua hapo ya speed Come. Last two. Last two. Apo, come.
Mwisho. Mmoja si mbili. Go down.
Ni selezi kachuka chini za. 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 Ni selezi kachuka chini za.